Dala barak, ita la rona saida mak ita-nia fuan dehan mai ita. Dala barak ita-nia konsiénsia ne'e halerik buat loos ne'ebé ita iha ne'e, dala barak depende saida mak ema dehan. La depende saida mak ita-nia fuan. Ohin loron ita dala barak ne'e ita haree buat barak ne'ebé iha média sosiál. Saida mak ema ko'alia barak iha média sosiál, ita rame-rame tuir. Saida mak ema barak hakilar ida-ne'e, ita mós tuir. Maski buat ne'e ita hatene sala hela, ita dala barak la rona buat ne'ebé iha ita-nia fuan. Ida-ne'e mak ita-nia konsiénsia. Ita-nia konsiénsia ida-ne'e mak hanoin espíritu ida-ne'e ninia papél, alin doben sira, maluk sira ne'ebé simu daudaun sakramentu Krisma. Ita dala barak ne'e la rona espíritu Maromak ninian ne'ebé ko'alia mai ita. Ita dala barak ne'e la'o tuir buat ne'ebé saida mak ema dehan. Lia-loos ba ita depende ba saida mak ema barak dehan. Lia-loos dala barak depende ba saida mak média sosiál ko'alia. Maibé lia-loos dala barak la depende buat ne'ebé saida mak mai husi ita-nia fuan, mai husi ita-nia laran. Tan ne'e, ohin loron, ita iha ita-nia rain. Vokabuláriu ne'ebé dala ruma ita bele dehan katak sai tiha trend iha sosiedade Timor nian mak saida? Ita dehan seksu livre, soe bebé, arte marsiais, droga, rama ambon, krime organizadu, i buat seluk-seluk tan. Dala barak ida-ne'e sai tiha ona hanesan ema dehan kultura Timor ninian ne'ebé dala barak ema, ita sempre rona ema ko'alia hada'et kona-ba ida-ne'e. I fila ba ita-nia an, ita husu: buat hirak ne'e kultura Timor nian? Kultura Timor nian mak soe bebé iha dalan, arte marsiais, droga, seksu livre, ka buat hirak ne'e hotu ne'ebé ohin loron uluk ita la hatene, maibé agora sai trend loos iha ita-nia sosiedade laran. Hirak ne'e fila ba ita atu husu, tanba sá mak buat hirak ne'e ohin loron bele buras no da'et iha ita-nia sosiedade, iha ita-nia rain, liuliu iha foin-sa'e sira-nia leet. Tanba situasaun ida hanesan ne'e, tanba realidade ida-ne'e mak ohin ita ohin halibur hamutuk iha ne'e, liuliu atu ho eventu boot ida-ne'e prepara ba loron boot, festa tinan 25 Parókia Letefoho ninian. Joven barak durante loron tolu, ohin loron haat ne'e simu sakramentu Krisma. Katak sakramentu ida-ne'e marka ho prezensa Espíritu Santu ninian iha imi-nia moris. I prezensa Espíritu Santu ninian ida-ne'e tenke fanun fila fali. Loos duni katak realidade ida-ne'e dala barak halo ita la'o sees. Maibé Na'i Maromak, ohin ita rona husi leitura sira, Maromak haree ba ita, nia laran monu ba ita. Haree ita-nia susar, haree ita-nia mizéria, haree iha ita-nia hahalok hirak ne'ebé dala barak la'o dook husi Na'i Maromak. Maromak nia fuan kanek. Maromak nia fuan triste. Maromak hakarak bolu nafatin ita oan sira atu foti ita-nia matan fila fali ba nia. Foti ita-nia neon atu la'o iha dalan Maromak ninian. Tan ida-ne'e mak sakramentu Krisma. Hodi simu Espíritu Santu. Espíritu Santu nia prezensa la'ós de'it iha loron ida-ne'e. Espíritu Santu ne'e atu hasantu ita-nia isin. Tan ne'e mak ita-nia doutrina, ita-nia fiar dehan katak ita-nia isin Maromak ninia horik-fatin. Ita-nia isin templu Espíritu Santu. Templu do Espírito Santo. Horik-fatin Na'i Maromak ninian. Se ha'u-nia isin Maromak nia horik-fatin, ha'u presiza primeiru oinsá kuida isin ida-ne'e ne'ebé Na'i Maromak empresta mai ha'u, ba tinan 50, tinan 60 ka 100, atu ha'u halo isin ida-ne'e moos nafatin, lulik nafatin, sagradu nafatin, hodi isin ida-ne'e mak ha'u bele fó glória ba Maromak. Ida-ne'e mak ohin sai mensajen ba ita hotu. Tinan ida-ne'e, Amu Papa deklara tinan misionáriu ninian. Tan ne'e dioseze Uma Kreda Timor ninian fihir agostu, setembru, outubru, fulan tolu ne'e nu'udar fulan misionáriu. Ne'e duni sarani sira ne'ebé hakarak manán induljénsia iha tinan ida-ne'e, halo peregrinasaun ba Fatubesi, halo peregrinasaun ba iha Katedrál Dili, iha fulan tolu ne'e ninian, ita bele manán grasa espesiál ne'ebé ita hanaran induljénsia iha tinan misionáriu nian. Maibé iha tinan misionáriu ne'e Amu Papa fó mai ita ninia moto ida, tema ida: batizados e enviados. Katak sira hotu ne'ebé simu sakramentu batizmu, iha devér atu haklaken. Ita hotu ne'ebé sarani, ita-nia devér la'ós atu moris de'it ba ita-nia an, maibé bá no haklaken. I ohin, ba imi ne'ebé atu krizma, ha'u aumenta tan. La'ós batizados de'it, maibé imi mós ohin dehan crismados e enviados. Imi hotu ne'ebé ohin simu sakramentu krizma, bá no haklaken. Bá halo imi-nia moris santu ne'e da'et iha imi-nia família, da'et iha imi-nia eskola, da'et iha imi-nia komunidade. Hanoin katak ne'e la'ós fasil, maibé hamutuk ho Maromak buat ida la'ós imposivel. Óleu ne'ebé kose iha imi-nia rentoos, hametin liután iha loron krizma ninian ne'ebé oras-oras tan imi sei mai, óleu ida-ne'e sei nafatin iha imi-nia rentoos, sinál Maromak ninian ne'ebé tau ona marka ida-ne'e, sei nafatin hamutuk ho imi iha imi-nia moris tomak. Ne'e duni, ida-ne'e mak ohin dehan, ita konvida ita atu ita hotu harohan duni atu Maromak Espíritu Santu iha loron ida-ne'e, iha ita-nia preparasaun ba festa padroeiru ninian, festa 25 parókia ninian, ne'ebé kuaze estasaun sira-ne'e krizma hotu ona, ohin mai sentru mós krizma, ita dehan katak, liuhusi situasaun ida-ne'e, eventu ida-ne'e, ita hafoun Uma Kreda, liuliu parókia Letefoho ninian. Atu hahú husi ki'ikoan, foin-sa'e to'o katuas ho ferik, ita hotu buka atu hafoun dala ida tan ita-nia an ho prezensa Espíritu Santu ninian. Atu nune'e ita rasik bele Espíritu ne'e hanorin ita atu hatene hatán ba pergunta ne'ebé loos.